Harpo Marx était le clown silencieux et aux cheveux bouclés des Marx Brothers. Né à New York de parents immigrants juifs, il a grandi dans la pauvreté, quittant l'école tôt pour travailler. Il ne parlait jamais dans les films, utilisant à la place un klaxon, une harpe et une comédie physique délirante. Le numéro de Harpo mélangeait le chaos et innocence poursuivant les filles, sortant d'innombrables accessoires de son trench coat et jouant de la belle musique à la harpe. Des films comme Soupe au canard l'ont rendu célèbre. Malgré son personnage loufoque, il était réfléchi hors écran, adoptant des enfants et jouant de la harpe pour des œuvres de charité. L'identité juive a façonné son humour. Les frères utilisaient de faux noms au début pour éviter l'antisémitisme. Mais plus tard, les blagues faisaient allusion à leurs origines. Le silence de Harpo cachait un esprit vif, une métaphore pour les immigrants naviguant dans un nouveau monde. Il prit sa retraite dans les années 1950, mais reste une légende de la comédie. Sa joie enfantine a inspiré des stars plus tardives, comme Charlie Chaplin. Harpo a prouvé qu'on n'a pas besoin de mots pour faire rire le monde. Lauren Bacall est née Betty Joan Persky à New York. Sa mère juive l'a élevée après le départ de son père. À 19 ans, elle est devenue une star dans To Have and Have Not, célèbre pour sa voix grave et sa personnalité audacieuse. Mariée à Humphrey Bogart, leur alchimie a défini des classiques du film noir, comme The Big Sleep. Plus tard, elle s'est réinventée à Broadway, gagnant des Tony Awards. Bien qu'elle soit discrète sur ses racines juives, elle a soutenu leur héritage en privé. Icône de style, elle symbolisait le glamour hollywoodien et la force. Jeanne Berlin. Fille de la réalisatrice juive Ellen May. Berlin brillait dans les films des années 1970. Son rôle en tant que mariée abandonnée dans The Heartbreak Kid lui a valu une nomination aux Oscars. Sa carrière a ralenti après les années 1970, mais elle est revenue dans The Fabelman. Son identité juive a façonné son humour incisif et accessible. Souvent qualifiée de génie sous-estimé, elle relie l'ancien et le nouveau Hollywood. Jeff Chandler. Né Ira Grossel de parents juifs, il est devenu une star de films d'action dans les années 1950. Connu pour jouer des Amérindiens, comme dans La Flèche brisée. Gagne la renommée pour sa voix profonde et ses rôles de dur. A caché ses origines juives avec un nom de scène. Mort jeune après une opération. Un symbole ambigu de l'ère des stéréotypes à Hollywood. Lee Strasberg. Émigrant juif ukrainien. Il a cofondé la méthode de l'actorat. Dirigé le studio de l'acteur, formant Brando, Monroe et d'autres. Ces techniques ont transformé le drame hollywoodien. A rarement joué, mais a reçu une nomination aux Oscars pour Le Parrain, deuxième partie. Utiliser son courage d'immigrant juif pour enseigner la vérité émotionnelle brute. Appelé le père du jeu moderne. Sam Jaff. Né de parents immigrés juifs russes à New York, Sam Jaff a commencé comme professeur de mathématiques avant de devenir un acteur polyvalent. Il a été nommé aux Oscars pour The Asphalt Jungle et a charmé le public en tant que sage grand lama dans Lost Horizon. Mis sur liste noire dans les années 1950 pour des liens gauchistes présumés, il a rebondi avec des rôles à la télévision. Jaff a embrassé ses racines juives, jouant souvent des personnages sages et moraux. Son intensité calme et ses rôles intellectuels ont fait de lui un favori d'Hollywood. Décédé à 93 ans, il est souvenu pour avoir mêlé chaleur et gravité. Shelley Berman. Né à Chicago de parents juifs, Shelley Berman était un pionnier du stand-up. Son album de 1959, Inside Shelley Berman, est devenu disque d'or, se moquant de la vie quotidienne, avec un esprit aigu. Membre fondateur de la troupe d'improvisation Second City, il a ensuite joué dans Curb Your Enthusiasm en tant que père de Larry David. Bien que discret sur son judaïsme, son humour résonnait avec les traditions narratives juives. Il a lutté contre les critiques concernant son perfectionnisme, mais a inspiré des comiques comme Jerry Seinfeld. Décédé à 92 ans, il laisse un héritage de comédie d'observation. Sophie Tucker. Née Sonia Kalish de réfugiés juifs ukrainiens, Sophie Tucker est devenue la dernière des Red Hot Mama. Elle a chanté des chansons audacieuses et osées dans le vaudeville et a combattu l'antisémitisme en tant que star de grande taille. Ouvertement juive, elle a collecté des fonds pour les réfugiés de la Seconde Guerre mondiale en Israël. Son humour grivois et sa résilience ont inspiré Mae West et Bette Midler. Décédée à 79 ans, une pionnière pour les femmes et la fierté juive dans le showbiz. Sid César. Ce génie de la comédie juive de New York a créé Your Show of Shows, façonnant la comédie à sketches à la télévision. Connu pour ses dialectes incohérents et sa satire, il a été le mentor de Mel Brooks et Woody Allen. A lutté contre l'alcool, mais s'est rétabli, écrivant sur l'addiction. Rarement discuté judaïsme publiquement, mais son humour enraciné dans l'immigration résonnait avec le public juif. Une légende discrète. Il est mort à 91 ans, salué comme le roi de la comédie télévisée. Milton Berle. Monsieur Télévision est né Mendel Berlinger dans une famille juive. Son Texaco Star Theater a dominé la télévision des débuts, le rendant célèbre.
Célèbre pour sa comédie burlesque et travestie, Berl a œuvré pour l'inclusion d'acteurs juifs à Hollywood. Il a animé des spectacles de charité pour Israël et plaisanté sur son héritage. Un bourreau de travail, il a influencé des générations, de Carson à Seinfeld. Mort à 93 ans, symbole de la résilience juive et de l'énergie du showbiz. Stan Lee. Né Stanley Lieber de parents immigrants juifs roumains, la légende de la bande dessinée Marvel a co-créé Spider-Man, les X-Men et Black Panther. Ces histoires mettaient en avant des héros marginaux, reflétant les valeurs juives de justice. Il a commencé comme écrivain en 1941, utilisant un pseudonyme pour garder Lee pour des romans. Il est devenu le visage de Marvel avec apparition excentrique. Fier de son héritage, il appelait les super-héros la véritable histoire d'immigrés. A remporté une médaille nationale des arts. Mort à 95 ans, un titan de la culture pop qui a redéfini l'art de raconter des histoires. Ron Rifkin, Sol M. Rifkin, né à Brooklyn, un acteur juif, s'est tourné vers le théâtre après des échecs précoces au cinéma. Lauréat d'un Emmy pour Alias, en tant qu'astucieux Arvin Sloan. Ses rôles sur scène dans des films à thème juif ont mis en valeur sa profondeur. Il a maintenu sa carrière discrètement, évitant la célébrité. Végétarien et peintre, il allie art et activisme discret. A survécu au typecasting hollywoodien avec une ténacité polyvalente. Ron Silver, acteur et activiste juif de New York, connu pour The West Wing et Reversal of Fortune, fondé la Creative Coalition, prônant la liberté d'expression. Initialement libéral, il a soutenu Bush après le 11 septembre, aliénant ses pairs. A embrassé ses racines, jouant dans des films sur l'Holocauste. Mort d'un cancer de l'œsophage à 62 ans. Une voix complexe dans l'art et la politique. Jack Albertson, né de parents juifs dans le Massachusetts. Albertson a remporté un Oscar pour The Subject Was Roses et un Tony. Connu comme Ed Brown, grincheux de la télévision. Formé au vaudeville, il a équilibré comédie et drame. A caché ses origines au début, mais plus tard a financé des œuvres de bienfaisance juive. Mort à 74 ans, une légende des acteurs de caractère. Janet Margolin, actrice juive de New York, elle s'est révélée à 19 ans dans David et Lisa. Elle a eu du mal avec les rôles stéréotypés de filles à problème. A lutté contre la pression des studios pour cacher son héritage. A combattu publiquement un cancer des ovaires, défendant la sensibilisation à la santé. Décédée à 50 ans. Une star talentueuse, mais sous-utilisée du cinéma des années 60. Ross Martin, né Rosenblatt en Pologne. Ross Martin a fui l'antisémitisme. S'est installé à New York et est devenu un acteur polyvalent. Acteur. Il jouait Artemus Gordon dans Les Mystères de l'Ouest, utilisant l'humour et les déguisements. Pianiste et linguiste talentueux, il a aussi doublé des dessins animés. Il a caché ses origines juives au début, mais a ensuite soutenu des œuvres de charité juive. A survécu à une crise cardiaque pendant le spectacle, mort en 1981. Gilda Radner, cette comédienne juive de Détroit, était une star de Saturday Night Live, créant des personnages comme Rosanna Donna. Son humour était loufoque mais percutant. Elle a épousé l'acteur Gene Wilder et a écrit sur son combat contre le cancer dans It's Always Something. Sa mort a sensibilisé au cancer de l'ovaire. Les fans aiment encore son chaos joyeux. Un chanteur-acteur britannique, Newley a grandi dans la pauvreté avec une mère juive. Il a écrit des chansons comme Feeling Good et co-créé Willy Wonka. Célèbre pour Arrêter le monde, Je veux descendre. Son style flamboyant a inspiré Elton John. Marié à Joan Collins, mort d'un cancer. Sa musique continue dans les publicités et les reprises. Gabe Kaplan, comédien juif né à Brooklyn, Kaplan a créé Welcome Back, Cutter, jouant un professeur pour des élèves difficiles comme John Travolta. Son stand-up plaisantait sur l'école et le poker. Il a quitté le métier d'acteur pour les commentaires de poker, remportant des tournois, une star discrète qui a façonné la comédie télévisée des années 1970. Al Linden, acteur juif Harold Lipschitz, a remporté un Tony pour The Rothschilds et a dirigé Barney Miller à la télévision en tant que capitaine de police calme. Musicien formé, il a présenté des émissions artistiques et joué dans des films familiaux. Fier de son héritage, il soutient des causes juives et continue de se produire à plus de 90 ans. Né Robert Cohan de parents activistes juifs, Coyote a joué dans E.T. et a narré des documentaires. Hippie des années 1960 à San Francisco, il a rejoint des groupes d'activistes, est devenu bouddhiste, a écrit des mémoires sur sa jeunesse tumultueuse et a lutté pour les droits des Amérindiens. Sa voix grave en fait un narrateur apprécié. Dan Hedaya, né Daniel J. Hedaya, de parents juifs séfarades originaires de Syrie et de Rhodes, est devenu un acteur de caractère prolifique, jouant souvent des rôles de dur à cuire. Connu pour Blood Simple et The Usual Suspects,
Il a conservé son nom et son héritage distincts à une époque de Hollywood, assimilation. L'authenticité de Hedaya, avec son accent de Brooklyn, en a fait un favori des frères Cohen. Bien que rarement dans des rôles principaux, ses racines juives ont influencé son personnage de classe ouvrière. Fait amusant, il a prêté sa voix à un rabbin dans A Serious Man. Un clin d'œil à son héritage séfarade. L'acteur canadien a été élevé dans la tradition juive par sa mère, bien qu'il parle rarement de son héritage en public. Légende du théâtre, il a acquis la renommée dans Titanic et Alias. Garber a équilibré le succès grand public avec la défense des causes juives, soutenant les causes LGBTQ+, et l'éducation sur l'Holocauste. Ses performances nuancées, de Godspell à Argo, reflètent une fierté discrète de son identité. Notamment, il a joué un architecte juif dans Liberty Heights, explorant l'assimilation dans l'Amérique des années 1950. James Caan, né de immigrants juifs allemands, Caan a grandi dans un foyer yiddish parlant de Queens. Son rôle décisif en tant que Sonny Corleone dans Le Parrain l'a rendu célèbre, bien qu'il plaisantait souvent sur son gentil garçon juif. Persona. Athlète talentueux, il a imprégné ses rôles de physicalité, mais a ensuite adopté la comédie. Caan abordait rarement publiquement son judaïsme, mais son héritage en tant que dur à cuire, polyvalent avec un côté doux caché, reflétait sa propre identité complexe. Bob Dylan est né. Robert Zimmerman, né de parents juifs ashkénazes au Minnesota. Dylan est devenu une icône folk, dont les paroles intégraient des thèmes juifs. Après s'être converti au christianisme dans les années 1970, il s'est ensuite reconnecté avec le judaïsme, étudiant la philosophie Chabad et organisant une bar mitzvah tardive à 75 ans. Son prix Nobel a mis en lumière la profondeur talmudique de ses récits. Les réinventions de Dylan, passant de chanteur engagé à mystique du rock, reflètent une agitation diasporique. Pourtant, ses racines juives demeurent centrales. « Je suis un vrai croyant dans la Torah », a-t-il déclaré à Rolling Stone en 2009. Richard Benjamin, l'acteur-réalisateur né à Brooklyn, a grandi dans un foyer juif, jouant plus tard dans Goodbye Columbus, un film marquant sur les Juifs américains. La vie. Connu pour ses rôles névrotiques et spirituels, il est passé à la réalisation, célébrant l'âge d'or d'Hollywood. Benjamin et sa femme Paula Prentice ont élevé leurs enfants dans la tradition juive, et son travail explore souvent l'identité avec humour. En tant que réalisateur, il a revitalisé les récits juifs dans le cinéma grand public, faisant le lien entre l'héritage de l'ancien Hollywood et la narration moderne. Nell Carter. Née Nell Hardy, l'actrice peu chanteuse originaire d'Alabama, s'est convertie au judaïsme en 1982, embrassant ses traditions tout en conservant ses racines gospel. Lauréate d'un Tony et d'un Emmy pour Ain't Misbehavin', elle a brisé les barrières en tant que femme noire juive à Hollywood. Son rôle dans Give Me a Break l'a rendue célèbre, mais elle a fait face au racisme dans l'industrie et à des problèmes de santé. La foi de Carter a alimenté son activisme pour les causes LGBTQ+, et juives. Elle plaisantait souvent en disant « Je suis une juive avec un accent du Sud ». Son héritage fait le lien entre la résilience noire et juive dans le divertissement. Sami Frey, l'acteur français, est né d'un père polono-juif et d'une mère catholique, mais s'identifiait fortement à son héritage juif. Icône de la nouvelle vague, le charisme intense de Frey lui a valu des comparaisons avec Brando. Enfant, il a fui Paris occupé par les nazis, puis a joué dans des films sur l'Holocauste comme Le Dernier Métro. Bien que discret sur sa foi, ses rôles reflétaient souvent des thèmes juifs, et il soutenait des institutions culturelles juives. Les talents multilingues et la profondeur intellectuelle de Frey ont fait de lui un symbole de l'art diasporique. Lenny Bruce, né Leonard Schneider, dans une famille juive à Long Island. Le comédien provocateur utilisait un humour teinté de yiddish pour brocarder l'hypocrisie, l'antisémitisme et la censure. Ses spectacles mêlaient débats talmudiques et argot de la rue. Mais les arrestations pour obscénité ont fait dérailler sa carrière. L'héritage de Bruce en tant que martyr de la liberté d'expression a inspiré des comédiens juifs comme Sarah Silverman. Il a plaisanté un jour. Si vous êtes de Brooklyn, vous êtes juif, même si vous êtes catholique. Sa tombe à Los Angeles porte le nom hébreu Elazar HaKohen, honorant ses racines. Melvin Douglas, né Melvin Esselberg d'un pianiste juif letton et d'une mère lituanienne, il a masqué son héritage avec un nom anglicisé. Un acteur principal élégant, il a ensuite remporté des Oscars pour HUD et Being There. Mis sur liste noire dans les années 1950 pour ses opinions de gauche, Douglas a soutenu discrètement les réfugiés juifs. Sa deuxième épouse, Helen Gahagan, s'est convertie au judaïsme et il a élevé leurs enfants dans la tradition juive. Dans The Candidate,
Il a joué un sénateur moralement en conflit. Un clin d'œil à sa propre rigueur éthique. Un pont entre l'ancien Hollywood et le nouveau réalisme. Chico Marx. Né Léonard Marx dans une famille juive immigrée, le personnage italien des frères Marx masquait sa judéité pour éviter l'antisémitisme. Virtuose du piano, son style frénétique parodiait l'énergie des immigrants. Les dettes de jeu de Chico ont presque mis le groupe en faillite, mais son esprit a sauvé leur spectacle. Je ne suis pas fou, je ne suis juste pas un cheval. Il finançait secrètement des œuvres de charité juive et enseignait le yiddish à sa fille Maxine. Son mélange de burlesque et de subversion a jeté les bases pour des comédiens juifs comme Woody Allen et Larry David. Bernard Breslau. Bernard Breslau, né à Londres de parents juifs d'Europe de l'Est, est devenu un acteur britannique adoré, célèbre pour ses rôles dans les films Carry On. Mesurant 6 pieds et 7 pouces, sa voix grave et son sens du timing comique l'ont rendu iconique. Formé à la Rada, il a équilibré le burlesque avec le théâtre shakespearien. Les racines juives de Breslau ont influencé ses premiers travaux dans des pièces yiddish, et il insufflait souvent à ses rôles un charme chaleureux de classe ouvrière. Curiosité notable, il parlait couramment le yiddish et se produisait dans les théâtres communautaires juifs de Londres, reliant son histoire. Comédie, Mel Tormé. Mel Tormé, de Velvet Fog, est né de parents immigrants russo-juifs à Chicago. Légende du jazz, sa voix douce a défini des standards, comme la chanson de Noël. Bien qu'élevée de façon laïque, l'identité culturelle de Tormé a subtilement influencé sa narration lyrique. Il a été la vedette de spectacles radiophoniques et de films, défendant des collaborateurs juifs comme Buddy Rich. Plus tard, il a embrassé ses racines en se produisant lors de collectes de fonds israéliennes. Ses mémoires, ce n'était pas tout. Velour évoque une relation complexe avec la célébrité et l'identité, cimentant son héritage comme un polymathe musical du milieu du siècle. Harry Shearer. Harry Shearer, né de parents juifs à Los Angeles, est le génie satirique derrière Spinal Tap et des voix comme celle de M. Burns dans Les Simpsons. Son héritage juif alimente des critiques acerbes du pouvoir et de la religion, notamment en tant que rabbin Hyman Krustovsky. Le travail de Shearer se moque à hypocrisie, faisant écho aux traditions comiques juives. Activiste, il a soutenu des causes progressistes, reflétant l'accent sur la justice sociale dans son éducation. Fait amusant, il a épousé la chanteuse Judith Owen lors d'une cérémonie juive, alliant ses racines à son art irrévérencieux. René Taylor. René Taylor, né René Wexler dans une famille juive du Bronx, a co-créé The Nanny, infusant le personnage de Fran Drescher d'humour juif. Sa carrière s'étend à Broadway et au cinéma, souvent en mettant en avant des Américains juifs. Et la vie. Avec son mari Joseph Bologne, elle a écrit les œuvres nominées aux Oscars, Lovers and Other Strangers, et la pièce Bermuda Avenue Triangle, explorant l'identité culturelle. Le mémoire de Taylor, Ma vie sur un régime, célèbre ses racines dans le Queens, tandis que son activisme pour la santé des femmes se rattache aux valeurs communautaires juives. Une pionnière pour les femmes, conteuses juives. Don Francisco. Don Francisco, né Mario Kreuzberger au Chili, est l'animateur emblématique de Sabado Gigante. Son père était un tailleur juif allemand qui a fui l'Holocauste. Sa mère était catholique. Bien que élevée dans la foi catholique, la lignée juive de Kreuzberger a influencé son empathie envers les marginalisés, communautés. Sa carrière télévisuelle de 53 ans a mis en avant la culture latino, reflétant subtilement ses racines diasporiques. En 2011, il a narré un documentaire sur la fuite de son père face aux nazis, rendant hommage à son héritage. Bien qu'il ne soit pas religieusement juif, il symbolise l'intersection de la survie et de la réinvention. Rhea Perlman. Rhea Perlman, née de parents immigrants juifs polonais, est devenue une icône de la comédie en incarnant Carla Tortelli dans Cheers. Élevée à Brooklyn, son esprit teinté de yiddish et sa personnalité de classe ouvrière étaient tirés de ses racines. Mariée à Danny DeVito, elle a défendu des causes juives, y compris l'éducation sur l'Holocauste. Les rôles vocaux et l'activisme de Perlman reflètent sa fierté et son héritage. Anecdote amusante. Son père, fabricant de pièces de poupées, a inspiré ses personnages coriaces et sans détour. Elle a un jour plaisanté. « Je suis une gentille fille juive qui joue des durs. » Tout est dans l'interprétation. Lawrence Kasdan. Lawrence Kasdan, élevé en Virginie occidentale par des parents juifs d'ascendance d'Europe de l'Est, a écrit des classiques comme The Big Chill et Grand Canyon, explorant l'identité et les dilemmes moraux à travers un prisme juif. Ses scénarios de Star Wars reflétaient subtilement les thèmes de la diaspora. Kasdan a cofondé le Jewish Story Partners Film Fund,
soutenant des histoires de résilience culturelle. Marié à l'écrivaine juive Meg Goldman, leur fils perpétue son héritage. La narration est dans notre ADN, a-t-il dit, liant son art à la survie ancestrale. Martin Balsam, fils d'immigrants juifs d'Europe de l'Est, a remporté un Oscar pour A Thousand Clowns. Connu pour ses rôles d'homme ordinaire, son éducation dans le Bronx et ses racines dans le théâtre yiddish ont façonné son intensité relatable. Balsam a résisté à la pression des studios pour angliciser son nom, déclarant « Je suis fier d'être juif dans ce milieu ». Défenseur des droits civiques, il a soutenu les causes des juifs soviétiques. Tragiquement, sa mort dans un hôtel de Rome a reflété les intrigues noires dans lesquelles il jouait souvent. Une fin poignante pour le munch par excellence d'Hollywood, Lee Grant. Lee Grant, né Liova Rosenthal de parents juifs ukrainiens, a survécu à la liste noire d'Hollywood pour remporter un Oscar pour Shampoo. Ses rôles mettaient en avant la justice sociale, influencée par son activisme juif. Grant a réalisé des documentaires sur les droits LGBTQ+, et ceux des femmes, disant un jour avec humour « Mes parents ont fui les pogroms. Moi, je me bats avec ma caméra. » Ses mémoires, J'ai dit oui à tout, révèlent ses luttes contre l'antisémitisme à Hollywood. Pionnière, elle a fait le lien entre la résilience de l'Ancien Monde et le Nouveau Monde. Mark Margolis. Mark Margolis, né de parents juifs immigrés yiddishophones à Philadelphie, est devenu une figure culte en tant qu'Hector Salamanca dans Breaking Bad. Formé sous Stella Adler, ses racines théâtrales dans la scène juive avant-gardiste de New York ont affiné son intensité silencieuse. Les rôles dans Scarface et Pi 1998 reflétaient des thèmes juifs d'obsession et de rédemption. Margolis parlait rarement de sa foi, mais qualifiait le métier d'acteur de misva d'empathie. Anecdote, il gardait une mezouza sur la porte de sa caravane, un clin d'œil discret à son héritage au milieu des barons de la drogue et des tueurs à gages. Susan Connor, fille du cinéaste judéo-mexicain Paul Connor et de Lupita Tovar, catholique mexicaine, a reçu une nomination aux Oscars pour Imitation of Life. Bien qu'élevée de manière laïque, elle a épousé l'écrivain juif John Weitz et a élevé leur fils dans la tradition juive. Son rôle de Sarah Jane, une femme noire se faisant passer pour blanche, reflétait ses propres luttes d'identité biraciale. Connor s'est retiré tôt, mais a laissé un héritage. Chris Weitz a réalisé Une vie meilleure, explorant des parallèles d'immigration avec le parcours de sa famille. L'identité est superposée, a-t-elle dit, comme une tresse de Tchalla. Eli Wallach. Eli Wallach, né à Brooklyn de parents immigrants polonais juifs, était un pionnier de la méthode de comédie. Connu pour ses rôles dans Le Bon, La Brute et le Truand, et Les 7 mercenaires, ses racines juives ont influencé ses interprétations d'étrangers. Vétéran de la Seconde Guerre mondiale, il a équilibré Hollywood avec Broadway, épousant l'actrice Anne Jackson, avec qui il a joué dans des théâtres yiddish. Wallach a soutenu des causes progressistes, reflétant l'accent de son héritage sur la justice sociale. Ses mémoires, The Good, The Bad and Me, relataient avec humour sa carrière éclectique. New-Yorkais de toujours, il plaisantait. « Je suis un cow-boy juif seulement en Amérique. » Shelley Morrison. Shelley Morrison, née Rachel Dominguez de parents juifs séfarades à New York, a intégré son héritage dans son rôle emblématique de Rosario Salazar dans Will and Grace. Bien qu'elle se soit convertie au catholicisme, son éducation en ladino a façonné sa polyvalence culturelle. Défenseuse vocale des droits des latinos et des LGBT, elle attribuait ses valeurs juives de Tikkun Olam. La carrière de Morrison s'étendait à Sister Act et The Flying Nun. Elle plaisantait souvent. « Je suis une nonne séfarade ». Son héritage allie identité multiculturelle et chaleur comique. Shelley Winters. Shelley Winters, née Shirley Shrift de parents juifs immigrants à Saint-Louis, a remporté des Oscars pour le journal d'Anne Frank et La Nef des Fous. Son nom de scène masquait son héritage, mais ses rôles mettaient souvent en avant la justice sociale, reflétant son éducation. Ardente militante des droits civiques, elle a défilé avec Martin Luther King et financé l'éducation sur l'Holocauste. Les mémoires de Winters, Shelley II, décrivaient son évasion des intimidateurs antisémites. « Je jouais des survivantes parce que j'en étais une », disait-elle, liant son art à sa résilience juive. Bob Einstein. Bob Einstein, né du comédien juif Harry Einstein, a créé des personnages comme Super Dave Osborne et Marty Funkhauser de Curb Your Enthusiasm. Élevé dans une famille du monde du spectacle, son humour pince sans rire faisait écho aux traditions du Borscht Belt. L'identité juive d'Einstein a subtilement façonné sa satire de l'absurdité hollywoodienne. Golfeur dévoué, il plaisantait souvent. « Mon handicap, c'est d'être juif dans un sport de gentil. » Son héritage en tant qu'innovateur dans la comédie reste ancré dans l'audace subversive de l'esprit juif. Michael Curtis.
Michael Curtiz, né Manox Kertész Kálmán, en Hongrie, dans une famille juive, a fui l'Europe nazie pour réaliser des classiques comme Casablanca. Ses films, y compris Yankee Doodle Dandy, se concentraient souvent sur des protagonistes déplacés, reflétant son expérience de réfugié. Le travail acharné de Curtiz masquait ses craintes pour les proches perdus dans l'Holocauste. Bien qu'il se soit assimilé à Hollywood, sa perspective juive a imprégné les thèmes de sacrifice et de résistance de Casablanca, scellant son héritage en tant que maître conteur de l'exil et de l'espoir. Larry Fine. Larry Fine, né Louis Feinberg de parents juifs immigrants à Philadelphie, était le personnage aux cheveux bouclés. Stooges. Une brûlure chimique pendant l'enfance a conduit à des leçons de violon, plus tard intégrées dans le slapstick du trio. Les racines vaudeville des Three Stooges s'inspiraient du chaos et de la synchronisation du théâtre yiddish. Le rire nouk-nouk de Fine est devenu iconique, masquant sa personnalité timide. Il plaisantait. « Je suis le Stooge du milieu, tout comme un bon fils juif. » Son héritage en tant que pionnier de la comédie reflète le dynamisme et l'humour des immigrants qui ont défini Hollywood à ses débuts. Gene Simmons, né Chaim-Witz à Haïfa, Israël, de Flora Klein, survivante de l'Holocauste, Gene Simmons a immigré à New York à l'âge de 8 ans. Cofondateur de Kiss, il a créé un personnage flamboyant, masquant Owen Amos Sorens. Bien que son éducation ait façonné sa résilience, la survie de sa mère l'a profondément influencé. Plus tard, il a plaidé pour l'éducation sur l'Holocauste. Malgré les mises en scène du groupe, Simmons a conservé sa fierté de son héritage, déclarant « Je suis un fier Israélien ». Homme d'affaires avisé, il a su équilibrer la célébrité du rock avec la philanthropie juive, incarnant la détermination des immigrants. Fait amusant, son premier emploi consistait à enseigner l'anglais à des élèves d'une école hébraïque. Larry David, élevé dans une famille juive de Brooklyn, a transformé les névroses juives en comédie d'or, avec Seinfeld et Larry et son nombril. Son humour dissèque les bizarreries culturelles, comme les yiddishismes schmoopy ou l'épisode du poulet palestinien de Larry et son nombril. L'alter ego de David, socialement maladroit mais moralement rigide, reflète la logique du débat talmudique. Athée se moquant de lui-même, il plaisantait « Je suis athée, Dieu merci ». Son travail normalise l'identité juive dans les médias grand public, mêlant satire et authenticité. Fait amusant, il a basé George Costanza sur lui-même, le qualifiant de documentaire sur ma maladie mentale. Michael Douglas, Michael Douglas, fils de l'icône juive Kirk Douglas, a embrassé son héritage malgré une éducation de foi mixte. Sa bar mitzvah a marqué une connexion à vie au judaïsme. Reflété dans des rôles comme celui d'un agent juif dans The Sentinel, produire Vol au-dessus d'un nid de coucou reflétait la défiance de Kirk envers les normes d'Hollywood. Douglas soutient les causes israéliennes et la commémoration de l'Holocauste, déclarant « La résilience de mon père est un boussole ». Lauréat d'un Oscar, il relie l'héritage juif du vieux Hollywood avec la narration moderne. Petite anecdote. Il a nommé son fils Dylan en hommage au poète Dylan Thomas. Il a fait un clin d'œil à la dualité culturelle. Rod Serling, né de parents juifs immigrés à Syracuse, a affronté l'antisémitisme de l'époque de la Seconde Guerre mondiale, alimentant sa passion pour la justice sociale. La quatrième dimension est devenue sa plateforme, avec des épisodes comme He's Alive, confrontant le nazisme, et The Monsters Are Due on Maple Street explorant les préjugés. Ses valeurs juives d'empathie et de clarté morale imprégnaient son écriture. Avocat des droits civiques vocaux, Serling a utilisé la science-fiction pour défier la bigoterie, déclarant « La fantaisie est la seule toile assez grande pour affronter la réalité ». Anecdote. Il gardait une mezouza sur sa porte, honorant discrètement ses racines, malgré les pressions d'Hollywood. Rachel Green, interprétée par Jennifer Aniston dans Friends, est juive par son père, le docteur Leonard Green. Bien que sa foi ne soit pas centrale, des épisodes comme celui avec l'armadillo des fêtes soulignent ces liens culturels, alors que Ross enseigne à leur fils les traditions de Hanouka. L'identité juive de Rachel, bien que discrète, reflétait les tendances d'assimilation des années 1990, normalisant les familles interconfessionnelles à la télévision. Son parcours de l'adolescente gâtée à la mère indépendante reflète subtilement la résilience des immigrants. Anecdote amusante, les origines juives du rôle ont été improvisées. La co-créatrice Martha Kaufman l'a intégrée dans les saisons ultérieures pour enrichir la profondeur du personnage. Jack Kruschen, né de parents immigrants juifs roumains, à Winnipeg, excellait en tant qu'acteur de caractère, notamment dans The Apartment en tant que Dr. Dreyfus, le sage voisin juif. Son rôle nominé aux Oscars mêlait chaleur et esprit, faisant écho aux tropes du théâtre yiddish.
Dans The Twilight Zones de Midnight Sun, il incarnait la résilience en temps de crise, un thème résonnant avec son héritage. La carrière de Cruschen couvrait des rôles ethniques, défiant les stéréotypes, tout en honorant ses racines. Anecdote amusante. Il a prêté sa voix au rabbin dans The Hebrew Hammer, clin d'œil à son héritage, un pont entre l'âge d'or d'Hollywood et la narration culturelle juive.